Halo semuanya, apa kabar? Semoga baik-baik saja ya, sehat-sehat selalu. Di sore ini, seperti biasa, ini adalah hari Jumat. Jadi gue lagi on the way ke tempatnya Sule. Hari Jumat itu biasanya hari anak-anak gesek pada ngumpul kopdaran. Tempatnya itu di Tahu Petis Yudhistira yang ada di video kemarin yang gue kasih tahu itu. Jadi kita paling muter-muter dikit kali ya. Mau menikmati suara knalpot ini juga sih. Sayangnya knalpot ini ada agak berebetnya. Kalau enggak tuh enak banget. Suaranya sih gue akuin enak banget. Jadi nggak tahu deh. Gue sih sebenarnya suka banget sama ini knalpot, suaranya tuh adem. Apalagi pas RPM di bawah 5000 tuh enak banget. Pas RPM tinggi juga nggak terlalu teriak. Cuma ya itu masalahnya, berebetnya itu loh yang gua aduh. Tuh kalau dibanding sama knalpot dia, suara gua kalah men. Kalah jauh. Wow, knalpot dia nembak-nembak, kalau gua berebet-berebet. Sore ini agak-agak ramai ya, jadi nggak lancar. Menurut kalian suaranya gimana? Apakah enak atau enggak? Oh, mungkin nanti akan gua buat satu video terpisah ya, semacam pure sound gitulah ya. Hitung-hitung buat koleksi dokumentasi kalau Jilin at least pernah pakai knalpot racing. Karena gue sedang mempertimbangkan untuk mengganti knalpotnya ke knalpot standar lagi. Gue sih benar-benar suka loh, asli suka banget sama suaranya. Tapi ya itu karena satu dan dua hal. Yang pertama itu berebet, kalau lagi macet-macetan itu kurang enak. Yang kedua itu ya you know lah, ya kan, aturan polisi kita tentang knalpot itu masih begini. Jadi ya mungkin gua mencari aman dulu biar nggak usah dak-dikduk kalau di jalan juga sih. Jadi nggak tenang aja. Tuh ngebasnya tuh enak banget ini knalpot asli. It really sounds good, but it's just such a waste that peraturan kita tuh seperti itu. Nyamannya sih di situ aja. Kalau dari suara tuh wah, api tenan. Tuh, suaranya tuh enak banget. Jadi Mugello ini emang bagus sih kalau buat gue. Suaranya nggak terlalu ngeblar dan empuk gitu, suaranya tuh benar-benar menggiurkan sih emang. Tapi gimana ya, kita agak sedikit muter deh, soalnya gue bener-bener pengen menikmati suara knalpot ini. Enaknya sih kalau pakai knalpot racing tuh, kita kalau lagi agak-agak
speeding kayak gini yang di depan tahu, jadi lebih ke notice sih sebenarnya. Suaranya apik boy. Jadi mungkin ini knalpot gua taruh dulu, jadi digudangin dulu sementara pakai knalpot standar. Nanti ya rencananya sih seperti itu. Tuh kalau lagi idle gini tuh suaranya tuh waduh pak, hati-hati, gile, segitu nggak sabarannya dia. Enak banget. Tuh. Kinyis-kinyis suaranya, maknyus.
Aduh, enak banget suaranya ya. Pasti kalian nggak akan nyesel sih beli knalpot ini. Gue lupa dari awal video sampai sekarang nggak ini. Jadi knalpot gue ini silencernya itu Ernan Mugello, sedangkan leherannya itu dari Proliner. Suara idle-nya tuh bener-bener menarik hati, men. Itu jalannya bumpy ya. Kok mobilnya kayak joget-joget gitu. Tuh, suara gua kalah tuh sama dua knalpot itu. Jadi ya apa mau dikata lah. Monggo, monggo. Ikut Pak, ikut. Ikut ya. Aduh. Pelan-pelan aja Pak, santai. Saya tungguin. Wow, kalau lagi lewat gang begini suaranya ngebas banget. Nah, kita udah nyampe di Tahu Petis. Udah ada Sule di sini. Nah, kira-kira jadi seperti itulah suaranya R9 Mugello pakai leheran Proliner di GSX. Overall sih suaranya enak, tapi sayangnya masih berebet. Jadi seperti yang gue bilang tadi, gue bakal standarin mungkin nanti. Jadi ya nyoba-nyoba aja lah. Ini kalau lagi visornya lagi tutup gini suaranya. Tuh. Ya begitulah. Suaranya seperti itulah kira-kira. Oke lah, sampai di sini dulu video kita. Sampai ketemu di video-video yang lainnya. I hope you guys enjoy this video. Kalau suka silahkan di like. Kalau nggak suka ya nggak usah. See you next time. Goodbye.